हाय फ्रेंड्स, मैं नवनीत हुड्डा, योर सिगार अफ्रीकानो एंड लिकर कॉन्सियर। एक बार फिर से आप सभी का स्वागत करता हूं अपने चैनल इंडियन सिगार लाइफस्टाइल पर। फ्रेंड्स, जैसा कि आप जानते हैं, इंडियन सिगार लाइफस्टाइल वी ऑलवेज टॉक अबाउट सम डिफरेंट सिगार्स, डिफरेंट पेयरिंग्स एंड विद द डिफरेंट पीपल। सो आज जो मेरे साथ हैं, वेरी स्पेशल पर्सन, and she is with me today. Yes, not he, she. She is with me. Let me introduce you with her, and we're gonna talk about cigar pairing, cigar smoking, and lot about her career. Hi, Kajal. Hi. How are you? Good. How are you? Yeah, good. Thank you. Actually, it's honor for Indian Cigar Lifestyle for मीटिंग अ पर्सन लाइक यू, जो कि इतने लंबे टाइम से इंडियन सिगार इंडस्ट्री को रिप्रेजेंट कर रहे हैं नेशनल एंड इंटरनेशनल प्लेटफॉर्म पे, एंड द ओनली वुमन इन इंडिया सो फार आई नो. आई मेट विद लॉट ऑफ पीपल, आई टॉक विद लॉट ऑफ पीपल अबाउट द सिगार स्मोकिंग, बट व्हेन इट कम्स टू द सर्टेन स्टैंडर्ड, वहाँ पर हर कोई आप ही का नाम लेता है. Well, आई मीन यू आर वेरी फेमस, आप बहुत फेमस भी हैं, और बट you are one of those like a very unique and unicorn person who is just standing and representing herself, also Indian cigar industry. well, cigar industry, of course. I've been now, what, 21 years in the Wow, industry. 21, more than 2 decades, huh? Yeah, you can say that. Year 2000 is when I started Okay. with the Cuban cigar industry. And then, of course, I launched my company in 2005. And then we launched the Godfrey Phillips, then we launched the ITC cigars. We were on a project with them. And then we are now the official distributors and retailers for Gurkha cigars in India. In India. Okay, that's very nice. Actually, you have quite a resume, you know. You did quite of like a career activities with the cigar. And a part of the cigar, you was involved in other activities as well? Yeah, so I run actually a luxury brand management company. Okay. So we've launched the Remy Mate Cognac in India with the Kindle Spirits. We've launched the Morrison Bowmore with the distributor, again, Kindle Spirits. Wow. And we've launched BMW 5 and 7 series. We also run an intellectual property called the Watch World Awards, which are the best watches in the world, from Vacheron to Cartier to Rolex. Their watch awards. We do that, and so our company actually holds the largest H&I database in the country. So we basically offer services of advertising, marketing, events, PR, a brand management company with our forte in luxury. So we are like more like what we are considered as a very boutique sort of an agency. So we also give like unlike the regular ad agencies or any agency for that matter. So we do deliverables, we handle a brand, we manage a brand. So you basically, to manage any brand, you require advertising below and above the line. True. Marketing, events, PR, CRM, customer relation management, symbiotic tie-ups, so the whole 9 yards. So we are like one under the whole roof, so which is why we are preferred by most of the companies to hire us, because we offer them a 360-degree solution under one roof. Which You is don't very really good, have actually. to, yeah. Which you don't. Most companies have issues, so you know they don't want to deal with 5 agencies. So with us, it's an advantage. Okay. That's actually, it's very nice actually. अब फ्रेंड्स, मैं आपको बताना चाहूँगा, देखिए, जो लोग बिजनेस में इन्वॉल्व हैं या जो बड़ी एमएनसीज हैं, दे नो अबाउट दिस थिंग, रादर देन हैविंग 5-6 डिफरेंट पीपल वर्किंग फॉर 5-6 डिफरेंट जॉब्स. शी कैन डू इट all together under one roof. It's actually saving a lot of time and money as well. Yeah. Actually, Yeah. it's and it need actually a set of skills as well. तो आपके पास वो है. I mean, a part of just not into the cigar. I mean, you are like a kind of person who can do a lot of things. So I'm actually, by qualification, I'm a graphic designer and a printing engineer, and with the marketing and advertising background. So so I've always been an entrepreneur. Just probably 5 years I worked for a company in my whole career. And that too was more like an MBA on the job experience, but otherwise I've always been an entrepreneur. So it was like
जब आपने अपनी एजुकेशन कंप्लीट करी, देन द सिगार वाज द फर्स्ट कंपनी यू स्टार्ट योर करियर एंड or that was something else? So I started with more like advertising and marketing. Advertising and marketing. So after okay. my college, I started with advertising and marketing, and I launched my first company when I was 19 years of age. 19, okay, wow. So then after that, of course, like I said, MBA on the job sort of a company, and then 2005 is when I launched Creative Marketing. And we were like, it was like a 5-minute. I launched my company. What should I name it? Okay, so that's how I kind of figured that. Okay, my name is Kajal. Kajal starts with K. I'm creative, so creative with the K. And then my surname is Malhotra. So what else am I good at? Marketing. So creative marketing. 5 minutes. Did the logo. Started the company. And that's it. जब हम लोग बात करें तो let's light up the cigar and have some drink together and have a more conversation. Cheers to the women of Indian cigar industry, one of the kind. Thank you. Thank you for your hospitality, Kajal. Pleasure Appreciate is all that. mine. Cheers. Thank you. So why don't you tell us about the cigar? Why don't you tell me about the cigar? Oh, me? No, you. आप बताइए. Okay. I can tell you, but let me hear. What do you know? What I know? I'm like a Santa Claus. I know everything. Okay. बताओ. Actually, I know a little less than Google and a little more than newspaper. Is okay with you? I'm okay, fine. ठीक है, done. So I think so. This cigar is made by the tobacco from Dominican. हाँ जी. And I think this is 15-year-old aged tobacco. That's right. And the wrapper is Brazilian Maduro. So technically, अगर मैं स्कूल जाना स्टार्ट करता हूँ फर्स्ट स्टैंडर्ड में, so I will be graduate by the time this cigar become a cigar. I mean the tobacco they age. Yeah. उसके बाद उन्होंने cigar रोल किया. So this is the kind of privilege, friends. देखिए 15-year-old tobacco. And what about the drink? It's a Dominican rum, and okay. It's called Boots, and it goes best with the cigar. Rum and cigars go well. One of the best pairing. Yeah, I think. Yeah, so, it's a good pairing. Oh wow! Actually, we smoke this and talk about the pairing, taste and flavor. और उसके बाद में फिर हम कन्वर्सेशन में रखते हैं आपके करियर एंड ऑल दैट सिगार, हाउ यू गेट इनटू सिगार्स एंड एवरीथिंग. सो एवरीबडी विल गेट टू नो, ऑल द सब्सक्राइबर गेट टू नो कि हाँ क्या हुआ, कैसे हुआ, एंड मैनी मोर थिंग्स, राइट? How are you enjoying it? Actually, it's very, very nice. Yeah, it's a very well-ruled cigar. फ्रेंड्स, मैं आपको एक बात और बताना चाहूँगा कि इस सिगार की जो रेटिंग है वो 98% है. सो दिस इज़ एक्चुअली जो सिगार है, इट्स गोरखा सेलर रिजर्व लिमिटाडो एंड इट हैज़ 98% रेटिंग. तो जो रेटिंग होती है, काजल, हाउ वी गेट द रेटिंग एक्चुअली? सो रेटिंग नॉर्मली सिगार अफिशनाडो इज अ मैगजीन जो बेंचमार्क करती है विद सिगार, how it's made and how it tastes, mostly how it कैसा taste करता है. So 98 rating on a scale of 100. So the quality of the cigar is 98. So if you were to get marks on a scale of 100, 98 is what this cigar is. So technically, simple terms में जो सिगार का tobacco है, उसका जो flavor output है वो 98% है. So इसका जो blend है, the filler. So cigar is made out of 5 different kind of leaves. There is a filler. Then there is a binder. And then wrapper. And then the wrapper. Now filler is from a plant called criollo, and so is the binder. And जो आपका wrapper है, उस plant का नाम है Corogo. So जो filler बनता है, वो जो blend है, the reason इसकी 98 rating है is because
जैसा इन्होंने ब्लेंड करके कौन सा लिहेरो, सीको, वोलाडो, अगर मैं टेक्निकल टर्म में बात करूं तो एक प्लांट के 3 डिफरेंट लीव्स होते हैं, लीव्स को, तो उनको लिहेरो कहते हैं, सीको कहते हैं, वोलाडो कहते हैं। अब कितना लिहेरो, कितना सीको, कितना वोलाडो, एक जो बॉन्डिंग है वो आपको जो प्रॉपर बैलेंस, जैसे हम इंडिया में जैसे हम नॉर्मल खाना वाना बनाते हैं, तो अगर आप कोई भी तरीके का लाइक सपोज यू मेकिंग अ गुड मटन, तो मटन के अंदर भी आपको प्रॉपर, इफ यू मेकिंग मटर पनीर और समथिंग, तो वो जो बैलेंस होता है स्पाइसेस का, वही बेस्ट फ्लेवर कम अप। so they have, हाँ, so this is the best balance of a type of tobacco, इसी वजह से इसकी 98 रेटिंग्स है। सो फ्रेंड्स, देखिए मैं टेक्निकली आपको ये नहीं कहूँगा कि जो मैं फील कर रहा हूँ वो हो सकता है आप ना फील करें, आप उससे ज़्यादा फील करें, बट ऑल द सिगार लवर, ऑल द सिगार स्मोकर, इफ यू कैन ट्राई, दैट वुड बी वेरी नाइस एक्चुअली। Cellar Reserve is a no-brainer, and actually this is a limited edition as well, limited edition. So before it run out in a market, everybody should try. Oh yeah, absolutely, and welcome to buy from yes us. If you wants to buy Gorkha or any Gorkha range, so she's here, she have all the range. As I can see around me, all the humidos, and they're already full actually. So anybody who wants to have absolutely. a cigar, anybody who wants to purchase a Gorkha, contact definitely us. You're the right person. So back in time, like as you say कि 21 year ago you started being a female and they into tobacco industry, उस टाइम पे काफ़ी चैलेंजिंग भी रहा होगा, और कैसे आपने सब मैनेज किया, and how you get into only the like cigars, which was I think back in time cigar was no good in India, like it was like कि नई चीज़ आई है and it would be very expensive and there will be like hundreds of questions. As a customer, a lot of people have it, you know. तो वो सब कैसे मैनेज किया आप बताएं? So funny enough, I don't have, मेरे पास ऐसा कोई आंसर नहीं है, but I do know my grandfather used to smoke a cigar. And my first as a little girl, my father made a little dressing table for me, which I used to have, you know, my little cosmetics as a kid. तो वो एक सिगार बॉक्स था, और उस टाइम पे सिगार्स जो आते थे इंडिया में, जब मैं छोटी बच्ची थी, तो उसमें उनके एक आगे मिरर लगा होता था बॉक्स में. सो आई वाज वेरी फैसिनेटेड, बट हाउ मैं कैसे, कोई ऐसा प्लान नहीं था ये. सो इट जस्ट सो हैपेंड कि मैं, इट वाज लाइक बाय एक्सीडेंट, बाय डिफ़ॉल्ट, ऐसे ही कुछ, कोई ऐसा नहीं था कि हाँ मुझे सिगार इंडस्ट्री, इट वाज मोर लाइक कि हाँ मुझे ये बिजनेस जो है फैसिनेट करता है एंड थोड़ा सा अलग है, ज़्यादा लोग हैं नहीं इसमें, सो थोड़ा चैलेंजिंग है एंड आई लव चैलेंजेस. फ्रेंड्स, मैं आपको ये बताना चाहूँगा, देखिए कभी भी आप सिगार बॉक्स को देखेंगे ना, इट हैज़ अ काइंड ऑफ अपील कि अगर आप सिगार को देखेंगे ना, प्रॉपर बॉक्स को, इट्स एक्चुअली गिव यू काइंड ऑफ अट्रैक्शन कि हाँ यार, वाओ क्या बॉक्स है. ब्यूटीफुल, या wow, look at the boxes, actually the finish, the art, look at the friends, state of the art box. This is how they looks like. So this one is Cellar Reserve 21-year-old. So ये जो सिगार है ये 21-year-old tobacco से बना हुआ है. And there is another box which is Cellar Reserve 12-year-old. So this particular one is made out of 12-year-old tobacco. Look at the thing. Actually, you will get the feel when you hold the cigar box and having full of cigars, you know. So जब मैं छोटी बच्ची थी तो वो सिगार बॉक्स जो आते थे उसमें ऐसे होता था एंड यहाँ पे एक मिरर होता था. Yes. तो वो, so I used to as a kid put things, so मेरा वो interaction था. Maybe you know what they say, universally आप connected हो तो हो जाता है. और मे बी आपको कनेक्ट होना था, इसीलिए then that's why your dad give you the cigar box, and one day you're gonna be the only woman who represent the Indian cigar industry. नहीं, मैं भी कई बार सोचती हूँ कि हाँ, why me? आपके करियर में सिगार इंडस्ट्री को लेके क्या चैलेंजेस थे उस टाइम पर? I mean, so I'll tell you, I was probably very young to be in a business which was a product being consumed by older lot of people. आप सही कह रहे हैं. So मेरे को लगा कि यार, so in the whole industry, मतलब I can take a credit of that I introduced to a more younger lot. उसमें मतलब मैं बोर हो जाती थी जब हम सिगार इवनिंग करते थे तो सारे, with due respect to all the older people. So then I started engaging a lot of my young friends. तो उनको बुलाना शुरू किया. पोलो ऑर्गेनाइज हम करते थे, पोलो टूर्नामेंट्स, सिगार इवनिंग्स हम करते थे.
काफी सारे सिगार इवेंट्स हो रहे थे मतलब। काफी सारे सिगार इवेंट्स हो रहे थे, तो उसमें हम अब हमारा एक सिगार क्लब भी है, सो उसमें हम सिर्फ सिगार स्मोकर्स जो हैं वही लोग उनके ऊपर सो तो एक बेसिकली अगर मैं बोलूं कि एक इंडिया की प्रॉपर सिगार कम्युनिटी है जी। ओके, सो बैक इन टाइम, उस टाइम से लेके आज तक इट वाज ऑल देयर, आई मीन कि वो सब लोग जो कनेक्ट हुए, कलेक्ट करके हमने लिटरली अपना एक क्लब बना लिया है। ओह वेरी नाइस। जितने भी सिगार स्मोकर्स हैं आप उस क्लब के मेंबर बन सकते हैं, बट एक कंडीशन है, आपको बाय इनविटेशन आना है आपका। इफ यू आर लाइक अ सिगार आप स्मोकर, तो आप जितना परचेज करते हैं तो हमारे उसमें बेसिक गाइडलाइंस है, यू हैव टू फॉलो टेक्निकल टर्म्स में। We're gonna do some more episode about the cigar smoking with Kajal, and we're gonna share the experience about different cigar and different pairing. So guys, stay tuned, subscribe the channel and follow me on Instagram. Cheers guys, and we're gonna keep smoking and keep talking, but behind the camera now. Yeah. Cheers guys.